Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тэльёсысь тылпу кысон но нюлэсъёсын ужаны чаклам 24 пумо техника вуиз шаерамы. Уксё висъямын «Экология» йӧскалык ӵектосъя. Шаркан ка шур вылысь чыпетэз тупатъян ужъёс йылпумъямын. Федерал программая солы 21,5 миллион манет висъямын вал. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы но Ӵошкыт гуртъёслэсь улонзэс православие осконэн герӟаськем ӵектос узырмытӥз. Со улсын уно ужрадъёс ортчытэмын. Тэльёсысь тылпу кысон но нюлэскын ужаны чаклам 24 пумо техника вуиз шаерамы. Уксё висъямын «Экология» йӧскалык ӵектосъя. Туннэ выль техникалэн луонлыкъёсыныз тодматскиз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Лена Слесарева пыр-почгес. Оборудован лебёдкой. До 50 метров можно мотать трос. Удмуртие вуэм выль тракторъёс пограм писпуосты сильёез тэльысь поттыны быгатозы. Эшшо тылпу паськыт медам вӧлскы шуыса котырзэ гырыны. Туннэ куинь таӵе трактор вуиз. Талэсь азьло «Экология» йӧскалык ӵектосъя ик витез вуиз ни вал. Но со тракторъёс гинэ. Гудырикошконэ оглом 27 спецтехника басьтэмын. Министерстволэн быгатыса ужамезлы луыса, Удмуртилы ватсаса коньдон висъямын вал. Наша республика, министерство, наше учреждение «Удмуртлес» одним из первых в России приобрели технику в этом году. Именно поэтому плюсом к тем 57 миллионам, которые были выделены ранее, были добавлены ещё 37 миллионов рублей. На эти деньги была приобретена техника, которую вы сейчас видите. Ӵапак та ватсаса вуэм коньдонэн ик басьтэмын та нуналъёсы дорамы вуэм техника. Тракторъёс сяна, со тылпу кысон машина, УАЗъёс но ужан тӥрлык. Вераны кулэ, берлозэ тэльын ужаны чаклам техника 2012-тӥ арын выльдэмын. Валамон, паркез быдэсак воштыны ӧз пӧрмы. Та вакытлы тросэз автомашинаослы 10 арлэсь ятыр ни. Но вить ар ӵоже нюлэс возёсъёслэн паркъёссы быдэсак выльдэмын луыны кулэ. Та техника нырысь ик мыноз со районъёсы, кытын бадӟым площадь нюлэсъёс и кытын быгатозы пожаръёс луыны, чтобы оперативно, шуом ини, быгатыны тылэз кысыны. Техника туннэ кошкиз Дэри, Сьӧлта, Сюмси, Балезино, Глазов, Воткинск но Можга лесничествоосы. Та нуналъёсы ини соос рейдъёсы потозы. Ӧнерчиос Выль ар писпуэз, кызъёсты, катэз тӥяса куарасьёсты чаклалозы. Нош бӧрысь ини, тылпуэн нюръяськем сяна, та выль техника тэлез выльдыны но юрттоз. По лесовосстановлению общий план, который доводило до нас Федеральное агентство лесного хозяйства, он выполнен. Это порядка 12 тысяч гектар площадь лесовосстановления составила. А надо сказать, что впервые в текущем году нам на увеличение площади лесовосстановления Рослесхоз довёл дополнительно 40 миллионов рублей, что позволило нам увеличить площадь лесовосстановления. Ватсалом на, техника выльдӥськоз вуоно арын но. Ярослав Семёновлэн верамезъя, кадь та Удмуртие 100 миллион манетлэсь ятыр уксё вуоз. Ӵошатоно ке, туэ 96 миллион манет висъямын вал. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Шаерын Выль арлы кыз коран учыръёсты алон вылысь рейдъёс азьланьтӥсько. Та уже полициын ужасьёс но нюлэсчиос пырисько. Алнаш ёросын катэз тӥяса писпу корасьёс шараямын ӧвӧл на. Маршрутъёс, сюресъёс кузя в основном, ньыль направление со каремын. Площадь милям 17 сюрс котырын гектар нюлэс музъемъёсмы. Та маршрутъя мынӥськом, туннэ нуналлы пока сыӵе учыръёс кутэмын ӧвӧл ай, незаконный заготовка. Может, луоз ай Выль ар азьын, калык но визьмогес луэмын ни, искусственныйзэгес октыны туртто. Асьмелы тани нюлэсъёс, всё равно адямиослэн вань дыр баланзы. Нош МЧС-ысь ӧнерчиос веразы, кыӵе луыны кулэ Выль ар кыз, праздник сюрес учырен медам йылпумъяськы шуыса. Спасательёс ваньзэ шаерысь валтӥсь ёлка вылын валэктӥзы. Ёлку можно наряжать негорючими веществами. Понятно. Нельзя наряжать бумажными игрушками и, ну, скажем так, игрушками, которые сделаны из легкогорючих материалов. Всё понятно. Ижкарысь цирке нырысьсэ улэп кыз пуктӥзы. Ужез тылпу кысӥсьёсын кенешыса ке но радъязы, МЧС-ысь ӧнерчиослэн алонъёссы кылдӥзы. Ёлкаын ӝог гомӟисьтэм шудонъёс сяна гирляндаослэн выж вылтӥ мынӥсь электроезъёссы ватэмын луыны кулэ. Со сяна, кыз интыяз рос-прос мед сылоз. Шараяськем тырмымтэосты циркын ужасьёс палэнтыны оскытӥзы. Удмуртиын 2021-тӥ арлы гроно-кизёно муослэн но бусыослэн быдӟалазы, электрон картазы кылдоз. Азьланяз отчы гуртъёсысь сюресъёс, инфраструктура, мерлыко объектъёс сярысь ивортонъёсты пыртозы. Со сярысь гурт удысъя элькун министр Ольга Абрамова вераз. В текущем году мы начали очень важную для нас программу. Это создание электронной карты земель сельхозназначения. В текущем году мы завершаем оцифровку семи муниципальных образований. То есть фактически мы фиксируем границы территории, фиксируем границы земельных участков, отражаем на этой электронной карте земель сельхозназначения агрохимсостав почв, что позволит нам, ну, безусловно, как минимум, более чётко и более предметно работать с землёй. Инты вылъёслэн но музъем кесэгъёслэн быдӟалазы, музъемлэн пайдалыкез сярысь ивортонъёс — ваньмыз соос гурт удысын ужрадъянэз капчиятозы. Ольга Абрамова верамъя, карта выль яке аналтэм мусоосты уже кутыны юрттоз. Шаерын таяз арын 5900 гектар музъемез выльысь гырыны-кизьыны кутскизы. Со туж ӧжыт. Куштӥськем бусыос трос на, соос вылын ваньбур поттыны кулэ, пусйиз министр. Шарканысь Шарканка шур вылысь чыпетэз тупатъян ужъёс йылпумъямын. Тол Бабайлэн резиденциез дорысь тымет ог кык ар вутэк улӥз. Кышкытлык вал чыпетэз ву нуоз шуыса. Сое тупатъяны Россиысь ву возёс огетэз азинтон федерал программа улсын 21,5 миллион манет висъямын вал. И туэ тани ми сое пуктӥм, вот быгатӥм тани, объектэз сдать каризы, табере номыр но, кызьы шуом, ну, кышкаське, что сое нуоз но, милям вот Тол Бабаймес вуэн нуоз шуыса. Соин ик туэ бадӟым умой вот проездзэс отын вот лэсьтэмын, со паськытгес вот лэсьтэмын, соин ик вот малпаськом, что туж умой уж лэсьтэмын шуыса. Та дыре Удмуртиысь 43 чыпетъёс кышкытлыко шуыса лыдъясько на. Соос куашказы ке, котырысьтызы гуртъёсы сюресъёс вылэ ву пырыны быгатоз. 43 пӧлысь ӝыныез 30 арлэсь кема тупатъямын ӧвӧл. Нош огъя элькунамы 1200 пала чыпетъёс лыдъясько. Вуоно арын Удмуртиын йӧскалык ӵектосъёсты быдэсъян 10,5 миллиард манет висъямын луоз. Бадӟым люкетэз мыноз мерлыко объектъёсты лэсьтыны. Соос та дырлы котькуд ёросъя но каръя чакламын ни. Алнаш ёросын Удмурт Гондыр, Вуж Утчан, Варали но Юмъя гуртъёсын ФАПъёс ӝутозы, Асан гуртын культура юрт, 11 дышетсконниосы, ньыль ФАПъёсы, куать гурт администрациосы интернет вуоз. Вань объектъёс туж кулэсь, мон шуысал, самое важное, наверно, ясли-сад. Ми туэ одӥг ясли-сад пуктӥм ни, кайтасэ усьтомы, ещё одӥг ясли-сад усьтомы Алнашын, и милям уже очередьёсмы садике бырозы. Конечно, ФАПъёс но кулэ, ваньмыз кулэ объектъёс, потому что со объектъёс лэсьтӥське ваньмыз калык понна. Элькун кивалтэт но коньдон ужпумъёсъя министерство кун пунэмез берыктонъя расходъёсты кулэстон бордын ужало. Таяз толэзе ортчытэм аукционъёслы йылпумъянъёсъя арлы быдэ бюджетысь 65 миллион манет пыр шыръяськоз. Со уксё льготаен эмъюм басьтонэ ыстэмын луоз. Дунтэк яке дунтэм эмъюм басьтонэн герӟаськем ужпум быдэс кунамы понна ӟырдыт. Оскон вань, матысь аръёсы шаерамы со сэрттэмын-пертчемын луоз. Удмурт парламентариос азьын вераськыкуз Элькун тӧро Александр Бречалов ивортӥз: кайта улосчиосмылы льготно нимаськись эмъюмъёс басьтыны юрттэтлэн огъя быдӟалаез 1 миллиард манетозь вуоз. Мон туж шумпотӥ, быдэс миллиард коньдон висъяськоз ини табере лекарственный обеспечениелы. Вот со быдӟа сумма, али асьмелэн сыӵе пичи со. Али ӝыны миллиардэн ог, кык ар куспын миллиардэ вуттоз. Со поддержка туж умой. И со демографиез ӝутон понна но, уката но со бадӟым семьяослы. Шаерысьтымы ог ӝыныез улӥсьёс грипплы пумит вакцина пуктӥзы. Соос пӧлысь 650 сюрслэсь ятырез иммунизация федерал коньдэт счётын пыриськизы. 74 сюрсэз элькун бюджет счётын, ивортэ Роспотребнадзорлэн элькун ёзэз. Кышкытлыко группаосы пырисьёс пӧлын грипплэсь тужгес ӟеч утемын вузкарисьёс, дышетон но транспорт удысъёсын ужасьёс. Та вакытлы элькунамы грипп ӧз шараяськылы на, иворто санитар эмъясьёс. Пуэд висёнъёс сярысь ке, арня ӵоже эпидгож ортчемын ӧй вал. Лэчытгес югдур пусъемын Вотка но Кез ёросъёсын. Шаермыя ОРВИ диагноз 9000 муртлы пуктэмын. Соос пӧлысь ӝыныезлэсь ятырез нылпиос. Тазалыкез утисьёс нош верало: грипплэсь утиськыны тужгес пайдаё амал — со вакцинация. Пытсэт сьӧрын пукись нылкышноос выль ӧнеръёслы дышетско. Соос пӧлын вань вузкарисьёс, пӧраськисьёс, сад возисьёс, йырси чышкисьёс. 12 номеро колониын пӧраськонъя курсъёс арняяз вить пол луо, куать ар куспын 150 пала ӧнерчиос дасямын. Нош татысь вуриськон удыссы калыклы тодмо ини. Татын эмчиослы халатъёс, улдӥськуд вуро, занятиосты педагогъёс нуо. Соос ужын нокин тужгес кулэ ӧнеръёслы дышето. Вить толэзьем курсъёсты ортчыса, нылкышноос разряд басьто, соослы ужкагаз сёто. Колониын ӧнерлы дышетон одно кулэ. Чакламъёсъя, ӧнеро муртъёс пыртсэт сьӧры уг сюро ни. 3-тӥ толшорысен Ижкар — Эгра — Ижкар поездъёс ветлыны кутскозы. Поездъёс удмурт арняосы 1-тӥ куартолэзёзь ветлозы. Ижысь поезд 10 час 32 минутэ потоз но 13 час Эграе вуоз. Нош Эгралэсь 15 час 7 минутэ потоз но Иже 17 час котырын вуоз. Расписаниын интыысь дыр верамын. Удмурт кылъя выль учебникъёс кылдэмын. Апробация соос ортчизы ини. Вераны кулэ, учебникъёс удмурт кылэз пӧртэм сямен тодӥсьёслы чакламын. Озьы ик кылдытэмын ини электрон пособиос, кыллюкамъёс но электрон материалъёс. Удмурт кылын дасям учебникъёслэн ӟечлыксылы экспертъёс вылӥ дунъет сёто. Финн-угор дуннеын соос тужгес но устоосыз шуыса пусъемын. Покчи классъёслы учебникъёс кылем арын федерал перечене пыртэмын. Берло кык арзэ анай кылын учебникъёсты поттыны элькун бюджетысь уксё висъяське. 2020-тӥ арлы но 3 миллион манетлэсь ятыр уксё чакламын. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши но Ӵошкыт гуртъёслэсь улонзэс «Православные беседы» ӵектос узырмытӥз. Кык толэзь ӵоже отын православие осконэн герӟаськем уно ужрадъёс мынӥзы. Ӵектосэз быдэстыны грант утӥз «Якшур-Бӧдья открытый дом» огазеяськон. Проектлэн емышъёсыныз тодматскиз ини Светлана Пикулева. Лыдӟиськонние проект улсын вуэм выль книгаос мукшиосты доразы кыско. Соос вылтусын синмаськымонэсь, пуштросэн муресь. Гуртын черк ноку но ӧй вал. Нош вӧсьлыкен тунсыкъяськон бадӟым. «Православные инициативы» конкурслэн грантэз гуртоослы выль инвисъёсты усьтӥз кадь. Кык толэзь ӵоже соос доры черкын ужасьёс ветлӥзы. Ньыль пол асьсэды но пӧртэм черкъёсы нуллӥзы. Данный проект был интересен старшему поколению. Многие из них ещё не знали, как себя вести в храме. Некоторые бывали в первый раз в храме. Им это очень нравилось. И в дальнейшем отец Иван будет дальше ездить в эти деревни. Мукшиос понна тунсыко луиз Якшур-Бӧдьялась Свято-Никольской черке ветлэмзы. Та Удмуртиысь нырысетӥез чылкак выль черк. Азьвылэз мукет интыын сылэм, но со ӝуаны сюрем. Азьло черкъёс ведь усьтӥсько вылэм калыкъёслэн огъя кужменызы гинэ. Озьы ик луэм Бӧдьяын но. Азьло улэм туж узыр крестьян Захар Никитич Попов азьло усьтэм 1861-тӥ арын пу черк. Нырысетӥ настоятелез вылэм солэн Платон Васильевич Ардашев. Ми понна со туж тодмо адями, со, ми соин данъяськиськом как просветитель. Вылез черк усьтӥськиз 1997-тӥ арын. Сое лэсьтыны юрттӥз якшур-бӧдьяослэн улосчизы Виктор Хорошавцев. Улыно-вылыно черк пушкын православие осконэн герӟаськем узыр история. Улӥ этажез Андрей Первозванныйлы сӥземын. Татын тани вань роспись посвящается Андрей Первозванныйлы. Тӥни солэн отын распятиез. Со тӥни гожтэмын, суредамын, тӥни со чорыгась вал. Сое Христос лыктӥз, ӧтиз соосты, со первой званный. Первой ик сое со ӧтиз, со ужзэ куштӥз но кошкиз Христос сьӧры. Братэныз ӵош. «Православные беседы» проект йылпумъяськиз, но калыкен пумиськонъёс таин уз дугдэ, оскыто ёросын. Угось табере соосты мукет гуртъёсын улӥсьёс но куро. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.